Good evening. Etu Akashvani Kohima, Sam laga khobor puri ase, Moasula. Pohila headlines. Prime Minister Narendra Modi para koise, sorkar para jiwan bhal banai dia ekila nohoi kena garib manu ke garibi para olabole modot kurise. Union Defence Minister Rajnath Singh para Armed Force laga maiki soldiers, sailors aro air warriors karone maternity, child care aro child adoption leaves khan manjuri dishe. Nagaland Municipal Bill 2023 sabole karone select committees laga consultative meeting kali civil societies laga apex bodies logote lobole ase. Aro Nagaland laga judicial officers aro advocates karone 40 hours mediation training program khotom hoise. Etia pura khobor. Prime Minister Narendra Modi para koise 2024 general election laga result para rukawat sob hatai diwole ase. Joa kali sam te Nai Delhi te Hindustan Times Leadership Summit te kotha kuria homoi Modi koise 2024 election te BJP ke support kuriwole karone desh laga manu khan sob ekta hui kena miliwole ase. Tai koise tai laga sorkar para India ke ekta unnoti thakia banai diwole karone rukawat sob hatai dishe. Tai para koise joa 5 saal te 13 crore manu hoile garibi para ulai dishe. Aro tai koise garibi hoile kotha para nohoi kena kam para hi hatawole paribo. Prime Minister para koise sorkar para jiwan bhal banai dia ekila nohoi kena garib manu ke garibi para olabole modot kurishe. Modi koise India para 2014 para lui kena narukhi kena rukawat sob hatai kena ahi ase. Union Defence Minister Rajnath Singh para Armed Forces te thakia maiki soldier aro air warriors khan karone maternity, child care aro child adoption leaves mane bacha dekbhal kuria aro bacha adopt kuria khan karone tai khan laga officer nishina chuti lamba wala banai diwole karone manjur kurishe. Etu kanun ula para military te sob maiki officer hobi nahoile ki rank hobi sob ke eki chuti diwole karone ase. Etu faisla hoile Raksha Mantri laga ekta sapna ase. Kuntu te Armed Forces te thakia sob rank laga maiki khan juk lobo pariwole karone ase. Defence Minister para koise chuti lamba kuri dia para Armed Forces te thakia maiki khan karone tai khan laga parivar aro samaj laga samasya khan bhal kuri dibo. Etu para aro military te maiki khan kam kuria laga awastha bhal banai dibo aro tai khan ke jiwan te parivar aro kam kuria te eki homoi di kena thaki jawole karone narukhi kena kam kuriwole ase. Deputy Chief Minister aro Select Committee to Examine the Nagaland Municipal Bill 2023 laga convener TR Zeliang para kali Capital Convention Centre Kohima te civil societies laga sob apex body ke Nagaland Municipal Bill 2023 opor kotha bata kuriwole karone ekta consultative meeting mati kena ase. Etu karone select committee laga members khan sob ke etu meeting te homoi di kena juk lobole onurodh kurishe. Central Nagaland Tribe Council, Eastern Nagaland People's Organization, Tenyimi Union Nagaland laga president aro general secretary khan ke meeting te ekta ekta member juk lobole koishe. Nagaland laga judicial officers aro advocates khan karone lua 40 hours mediation training program kuntu October 31 te shuru hoishe, etu juakali SIRT Kohima te antim wala program luishe. OSD Registrar aro Member Secretary, Mediation and Conciliation Program Committee of India, Mziwoloti There para certificates dia piche te kotha kuria homoi koishe, judges aro advocates khan ke etu training dia para ahia din aro saal te state te etu nishina faisla lua laga kam aro lobole opor umid janaishe. There koishe etu training hoile safalta thakishe aro train kuria manu khan ke Nagaland laga participants khan logote mon di kena ajikali laga niyom jankari aro gyan chula karone khushi janaishe. Eki homoi te District Judge aro Director Delhi Judicial Academy Dr. Aditi Chaudhary para training lua khan ke state te mediation age lui ja manu ekta hobole koishe aro ahia din te nijor state ekla te nohoi kena bahar state te bi mediation laga training dia manu hobole karone mon uthaishe. Etu 5 din aro 40 ghonta laga mediation training te 28 judicial officers aro advocates khan para training khotom kurishe. Entertainment channel Colors te Ministry of Women and Child Development logote milai kena samaj te budli anibole karone Beti Bachao Beti Padhao laga kam support kuribole ase. Etu milai kena kam kuria hoile ahia Monday para shuru hoi kena nutun show tori para maiki bacha ke chari di kena ja opor janoni dibole ase. Ministry para koishe television hoile samaj karone aina nishina kam kuri ase, kuntu para bishi maiki khan ke budli anibole laga agent banai di ase. Women and Child Development Minister Smriti Irani koishe sorkar para Beti Bachao Beti Padhao laga kam para bacha maiki karone bishi dangor kam kuri di ase. Apni khan Akashvani para dia khobor huni ase. Apni khan para etu khobor News on AIR app aro YouTube channel AIR News Kohima para hunibo paribo. Miraculum Society para 14 Assam Rifles Noklak logote milai kena juakali ekta drug awareness program luishe aro eki logote drug awareness campaign laga official video ulaishe. Etu video hoile Colonel Arjit Goswami para release kurishe, kun para jawan manu aro samaj opor drug addiction para nuksan ani dia opor kotha kurishe. Tai para aro koishe, dawai kha para sharir ikla biya hua nohoi kena mansik hal chal bi biya kuri de. Goswami para students khan ke nijor buria rasta te safal hobole aro gyan thaki kena bhabibole aro buddhiman hoi kena kam kuribole mon uthaishe. Nagaland Governor La Ganesan aro Chief Minister Neiphiu Rio para Lotha community ke Tuku Imong Tyohar mania laga greetings janaishe. Governor para sandesh ekta te koishe, Tuku Imong hoile Lotha khan karone ekta dhan ula laga tyohar ase aro etu dhanyavad dia, dia bachi kuria, mil julap ania laga tyohar ekta ase. Hoilebi etu te sobse bhal hoile brotherhood, maaf kuria aro ekata hua laga tyohar ekta ase. Governor para sob manu ke bhal health, khushi, shanti aro tunpati laga bhabana logote sob manu ahia saal te mil milap te thaki jabole laga umid rakhishe. Chief Minister Neiphiu Rio para greetings janai di kena etu dhan ula piche te lua laga tyohar para manu majo te sambandh takotwar hobole aro dosti age barai jabole laga umid rakhi dishe. Phek District 50 years hua mani kena MLA Dr. Neisatuo Mero para juakali ek din laga open road bicycle rally, Rally of Phek, Pfutsero te para shuru hoi kena flag off kurishe, kuntu Phek town te khotom hoishe. Etu rally te Shiven para championship laga title loi kena 70,000 rupees jitishe. Dotmachen aro Ronald hoile second aro third position jiti kena 40,000 aro 20,000 rupees paishe. Phek laga Deputy Commissioner Kuku Mero para jitia manu khan ke prize dishe. Etu rally hoile Department of Tourism Nagaland para sponsor kuri kena Phek District Golden Jubilee Event Committee para jorkar kurishe. Tseminyu District Chess Association hoile Child Welfare Committee Tseminyu logote milai kena juakali First High School Beginners Chess Champion 2023 safalta para jorkar kurishe. Etu event hoile Christian School Tseminyu para host kurishe. Etu hoile Chess Kushipa aro Young Rengma Entrepreneur para sponsor kurishe. Tseminyu laga SDEO cum DEO in charge Nguahule Thep para etu ceremony te shobha di kena school te chess laga dorkari opor kotha kurishe aro koishe maiki aro mota sob karone etu game lab ase. Child Welfare Committee Tseminyu laga chairperson Chitilo Apon para bi child rights mane bacha khan laga hak aro school safety laga topics opor kotha kurishe. Sob milai kena etu championship karone Tseminyu district under te thakia satta school para 22 khilari register kurishe. Junior category te BHSS para Kenya Kent champion thakishe aro sub junior category te BHSS para Muluti Apon championship title luishe. Aro Regional News Unit Akashvani Kohima laga In Focus te Role of Police in Drug Control and Illicit Trafficking laga topic te live kotha kuria karyakram anibole ase. Etu live karyakram hoile kali sam 1 baji para 2 baji tak hunibo paribo. Hunia manu khan para ami khan laga experts khan logote SMS te FM space F aro apni khan la message dabai kena 9436805333 te pathabo paribo, nahoile 03702243036 te call kuribo paribo. Aro khobor sis te dubara headlines janai di ase. Prime Minister Narendra Modi para koishe sorkar para jiwan bhal banai dia ekla nohoi kena garib manu ke garibi para ulabole modot kurishe. Union Defence Minister Rajnath Singh para Armed Forces laga maiki soldier, sailors aro air warriors khan karone maternity, child care aro child adoption leaves khan manjuri dishe. Nagaland Municipal Bill 2023 sawole karone Select Committee laga consultative meeting kali civil societies laga apex bodies logote lobole ase. Aro Nagaland laga judicial officers aro advocates karone 40 hours mediation training khotom hoishe. Aro aji